Tobi baik kepada gubernur maupun kepada pemerintah pusat dan akhirnya Jember menjadi dua kabupaten yang mempunyai dua sekolah rakyat yang akan dibangun oleh pemerintah pusat. Kemudian yang ketiga dalam minggu ini yang kami lakukan adalah pengembangan kompetensi nakes dengan magang antar instansi. Wah ini disingkat kopi manis program magang nakes puskesmas ke rumah sakit daerah untuk menunjang program UHC. Jadi nanti supaya memperkaya pengalaman dan jam, jam terbang dari para nakes, nanti kita akan ada program magang dari puskesmas ke RSD, dari puskesmas ke Subandi, ke Kalisat dan ke Balu. Bagian dari kita menyingkronkan nanti bagaimana pelayanan terhadap universal health coverage prioritas. Ini berjalan dengan baik. Kami hampir tiap minggu, insya Allah, melakukan evaluasi terus terhadap pelayanan kesehatan gratis UHC prioritas yang sudah kita terapkan di Kabupaten Jember. Tidak harapan saya tetap sama. Tidak boleh lagi ada warga Jember yang tidak mendapatkan pelayanan yang terbaik khusus kesehatan, apalagi orang mohon maaf masyarakat uh, yang dianggap kurang mampu termasuk ibu-ibu yang sedang hamil ibu-ibu uh, yang, yang akan melahirkan pastikan ibu-ibu ini harus kontrol ke puskesmas harus kontrol ke rumah sakit sehingga nanti waktu lahiran mereka biayanya bisa ditanggung oleh BPJS yang BPJS nya sudah dibayarkan iurannya oleh pemerintah Kabupaten Jember dalam bingkai dalam cover universal health coverage Prioritas kemudian yang keempat sesuai arahan presiden bahwa di dalam menganggarkan apapun di dalam membuat sebuah kebijakan pembangunan kabupaten Jember atau kabupaten yang lainnya semua harus berdasarkan data kemudian kajian tentunya dalam bingkai peraturan perundang-undangan yang berlaku jadi panglimanya tetap aturan kemudian adalah data dan Kajian-kajian, maka kami terus berupaya menyelesaikan dalam minggu ini adalah verifikasi dan validasi data tunggal sosial ekonomi nasional atau DTC. Sebelum kami turun tangan kemarin, verifikasi ini masih di tingkat 25%, termasuk yang rendah di Jawa Timur. Tapi setelah kami melakukan uh, koordinasi. Dengan kawan-kawan dan saudara-saudara kita yang mempunyai tugas ini, para koordinator uh, PKH, kita bekerja sama baik antara PKH dengan pihak pemerintah Kabupaten Jember dan kepala-kepala desa, camat, kepala desa, dan semua yang terlibat. Alhamdulillah, hari ini sudah masuk ke verifikasinya, sudah tembus 60 persen. Mudah-mudahan di minggu depan selesai, sehingga nanti di dalam tahapan penyusunan PAPBD tahun 2025 dan APBD tahun 2026 kita bisa memakai data-data kemiskinan yang terbaru untuk melakukan intervensi untuk melakukan atau menciptakan kebijakan yang tujuannya adalah kesejahteraan masyarakat tujuannya juga adalah untuk pengentasan kemiskinan yang kelima kami melaksanakan dalam minggu ini adalah Validasi data kependudukan melalui penerbitan akta kematian yang dikomandoi oleh Ibu Kadis Pendung Capil, karena jujur, Jember sampai hari ini belum mempunyai data yang betul-betul valid terkait masalah angka kematian. Kalau angka kelahiran, alhamdulillah sudah berjalan, ya, Ibu, ah, sudah 60%. Persen. Tinggal data kematian, sehingga ini penting penting ini untuk bagaimana kita bikin kebijakan jangan sampai orang yang dapat bansos dapat bantuan dari pemerintah baik pemerintah pusat maupun pemerintah kabupaten mereka sudah meninggal masih tergantung sebagai penerima bansos ataupun bantuan sehingga saya minta dispenduk capil ini yang menjadi koordinator untuk melakukan validasi data kependudukan melalui penerbitan akta kematian supaya tidak jatuh lagi di masyarakat masa sudah meninggal masih tertentu sebagai penerima bantuan dari pemerintah. Yang terakhir kami punya komitmen di dalam menyambut porprov tentu persiapannya belum maksimal karena ini masa transisi. Saya sendiri tidak punya persiapan panjang. Untuk menyiapkan for prof tapi terakhir kami sudah berkoordinasi dengan uh, dispora Pak Gadis. Melalui Pak Gadis, saya difasilitasi bertemu dengan Koni dan juga beberapa cabor Kami punya komitmen dengan anggaran yang terbatas dan persiapan di masa-masa transisi yang sangat pendek ini, kami tetap berupaya semaksimal mungkin untuk berprestasi di dalam porprov. For prof. Tahun 2025 Dan sebagai bentuk komitmen kami Mendukung porprov ini Kami telah putuskan bersama-sama Bersama TAPD dan Kepala Dinas Dispora dan juga ONI, kami sampaikan komitmen Bahwa Ada peningkatan uh, bonus Untuk para atlet Dan ini insya Allah akan menjadi Salah satu yang terbesar Di Jawa Timur setara dengan Surabaya dengan APBD yang begitu besar tapi Jember ini memberikan insentif setara dengan Insya Allah dengan kota Surabaya untuk medali emas bonusnya yang awalnya 25 juta kita naikkan menjadi 50 juta ini setara dengan Insya Allah bonus yang dimiliki oleh atlet di kota Surabaya dengan komitmen yang besar. Ini bentuk komitmen kami untuk mensupport para atlet supaya mereka semangat walaupun hari ini dalam kondisi yang yang